أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية وخصصه بحمل أسراره وجبه منه إليه بسابق العناية وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت بالأنبياء والأولياء من أسراره الربانية ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو بظهر أبيه السور وعلى آله وصحبه والتابعين بسبيل النور. أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah, sama-sama kita ucapkan kehadratnya Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita bersyukur kepada Allah, pada malam hari ini kita dikumpulkan di satu tempat yang mulia, di dalam bulan yang mulia dan acara yang mulia, yaitu memperingati acara haulnya salah seorang wali min auliyaillah yang sangat berjasa terhadap penyebar agama di daerah kita, yaitu salah seorang daripada gurunya Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, yaitu beliau yang bernama Sayyid Syekh Sayyid Muhammad Ibn Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan dengan kita berhadirnya di tempat ini, mengadakan acara semacam ini, kita mendapatkan ridha dan rahmatnya Allah, syafaatnya Rasulullah, dan keberkahan para aulia-aulia Allah. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai tanda kita cinta kepada beliau dan sebagai tanda kita mengharap syafaat kepada beliau. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, awalan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Orang-orang yang lebih berhak mendapatkan syafaatnya Rasulullah, orang-orang yang lebih utama mendapatkan syafaatnya Rasulullah, yaitu orang yang banyak membaca salawat, orang yang banyak bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oleh karena itu, hendaknya kita di dalam kehidupan sehari-hari berusahalah kita untuk memperbanyak bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda mengamalkan daripada perintah Allah subhanahu wa ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi orang yang bersalawat itu melaksanakan perintah Allah dan mengamalkan isi Al-Quran. Melaksanakan perintah Allah dan mengamalkan isi Al-Quran, dan untuk menambah kedekatan kepada Allah. Kemudian kita mengadakan acara semacam ini. Ini adalah salah satu pelajaran bagi kita dan bagi generasi yang akan datang kita, bahwa kita menghargai, menghormati, memuliakan, yaitu orang-orang yang diberikan Allah kemuliaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, akrimul ulama fa innahum indallahi kurama. Muliakanlah orang yang berilmu, karena bahwasanya mereka itu
maka bahwasanya mereka orang-orang yang berilmu di sisi Allah mereka pun dimuliakan. Jadi orang-orang alim itu seandainya mereka itu tidak kita muliakan, tidak kita hormati, mereka tidak akan menurun kelebihan atau keistimewaan mereka itu. Namun kita nang ruginya. Allah nang maha mencipta, memuliakan, menyayangi, maka kita pun umpat atau menuruti daripada perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu akrimul ulama fa innahum indallahi kurama. Jadi kita memuliakan orang alim itu sebagai sunnah daripada Rasulullah. Adapun orang alimnya walau sidin kada kita hargai, sidin kada masalah. Sidin kada sakit hati, orang alim itu kada kita hargai. Namun kita kada menjalankan daripada sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan bukan sekadar kita kada melaksanakan sunnah Rasulullah, bahkan kita termasuk mengeluarkan diri daripada orang-orang yang masuk daripada gulungannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam ya'rif haqqan kabirina. Itu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, jadi kita maha oleh sesaman, kita mengadakan peringatan haul sesaman, mengadakan manakib sesaman. Kenapa di mana-mana itu diadakan haul sesaman, khususnya daerah kita Kalimantan ini? Karena kita merasa di daerah kita ini penyebar daripada agama, jadi kita mengerti agama itu kada lepas daripada perjuangannya Datuk Kalampayan atau Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari diberikan Allah kemuliaan, diberikan Allah karamat, diberikan Allah keistimewaan, diberikan Allah keberkahan, kada lepas daripada sebab guru beliau yang mulia ini, yaitu Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Jadi kita terima kasih kepada Syekh Samman dengan berkat beliau mendidik, membimbing daripada datuk kita atau ulama besar kita Datuk Kalampayan, sehingga Allah memberikan keberkahan kepada Datuk Kalampayan sehingga ilmu beliau bermanfaat bagi kita semua. Nah, jadi itu kenapa kalau orang bertakon lah, kenapa Syekh Samman di mana-mana dihauli? Karena jasa beliau itu luar biasa. Sebab beliaulah membimbing daripada Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari beliaulah penyebab makmurnya, mengertinya orang-orang yang berada di Kalimantan, khususnya Kalimantan Selatan ini. Walaupun sudah di akhir bulan, ada masalah juga. Ada masalah. Baca manakib, wah ya apa aja baca manakib itu bagus. Karena ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis beliau disebutkan zikrul anbiya minal ibadah. Ujar Nabi, zikrul anbiya minal ibadah. Wa dzikrus salihin kaffaratun. Wa dzikrul maut sadaqatun. Wa dzikrul qabri yuqarribukum ilal jannah. Itu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Dailami pada Musnadil Firdaus. Nah, jadi ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut-nyebut kisahnya para nabi itu menjadi nilai ibadah. Apalagi nang disebut Sayyidul Anbiya, pimpinannya daripada nabi yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah kalau tadi baca maulid, nah itu sejarahnya nabi.
Itu kisahnya Nabi. Maulid apa aja? Maulid Al-Habsyi, Maulid Azab, Maulid Syaraful Anam, Maulid Barzanji, Maulid Ad-Daibai. Ada banyak maulid-maulid itu. Burdatul Madih, ya. Itu isinya sejarah dan puji-pujian kepada Rasulullah SAW. Jadi kita menceritakan kisah para anbiya, apalagi Sayyidul Anbiya, pimpinannya daripada Nabi, kepalanya daripada Nabi dan Rasul, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, yaitu Rasulullah. Itu jelas sudah bernilai karena ibadah. Jadi kada sia-sia kita membaca maulid, duduk mendengarkan. Walau kita kada bisa membaca, mendengar itu, karena mendengar itu hukum membaca. Kita kada menyembeti orang, tapi kita mendengar orang nyembeti orang, kita berdosa. Kita kada baca Quran, tapi kita mendengar orang baca Quran, berpahala. Makanya faida quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila dibaca Al-Quran, dengarkan, perhatikan, berdiam. Untuk apa kita disuruh? Apabila kita mendengar Al-Quran itu dibaca, berdiam, perhatikan, supaya kita mendapatkan rahmatnya dari Allah. Jadi orang yang membaca apa yang dibaca itu hasil yang kita dengar. Orang membaca yang bernilai ibadat, kita mendengar pun menjadi nilai ibadat. Kalau yang dibaca orang itu dosa, maksiat, maka yang kita dengar pun jadi dosa dan maksiat. Kalau kita berdiam aja, kada bisa hendak menyahut tuh, kada bisa. Cuman bagus pang kalau bisa tuh menyahut juga. Jadi double pahalanya, pahala membaca dan pahala mendengar. Jadi tak banyak pahalanya, pahala membaca dan pahala mendengar. Jangan berdiam aja. Orang baca qasidah, kita suara ada gunakan. Kadang-kadang di waktu baca maulid, di waktu baca salawat, kada bersuara. Tapi kalau bepandir penyaringnya, kalau bepandir penyaringnya, kalau tertawa penyaring benar. Tapi kalau baca maulid berdiam, padahal bisa benar, bisa aja. Sayangnya nilai pahalanya tuh ada, nilai keuntungannya ada di situ. Jadi apa yang kita ucapan, yang diucapkan orang, maka itulah yang akan kita dapat hasilnya apabila kita dengarkan. Jadi termasuk mendengarkan sejarah para nabi, apalagi Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Nabi kita tuh pimpinannya paling harat, dan bukan harat kedudukan aja kada. Paling bukan kehebatan Nabi itu diukur daripada pangkatnya aja kada, segalanya. Kita paling dikenal seluruh para nabi itu siapa nang pembagusnya suara? Nabi Daud ya kelak. Nabi Daud kalau membaca, kalau dibandingkan dengan nabi kita, dengan Rasulullah, itu belum separuhnya di nabi, belum separuhnya di Rasulullah, belum. Padahal Nabi Daud luar biasa bagusnya suara, luar biasa. Sampai-sampai kalau suara Nabi Daud kalau Nabi Daud tuh membaca kitab Zabur kalau Nabi Daud nanti terima sini. Kalau Nabi Daud membaca kitab Zabur, itu besi-besi itu wasi-wasi nih, itu jadi lemah. Apalagi hati manusia. Ini besi wasi, jadi orang bahari ini tuh baulah baju wasi, baulah baju besi, agan perang baju rantai-rantai itu. Kalau di zaman Nabi Daud, kalau sidin baulah itu, sidin membaca kitab Zabur itu sudah sekehendak wasi itu diulah. Nak kayak Pak. Adalah sidin bersuara kayak itu. Adalah.
Jangan ada. Rubuh masjid. Hebatnya, bagusnya suara Syria. Itu kalau dibandingkan dengan suara Rasulullah, separuhnya suara Rasulullah itu belum balik. Siapa yang kita kenal di antara para nabi itu yang rupanya, wajahnya, mukanya tampan, bungas, langkar, yaitu Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Kalau Nabi Yusuf itu masih bisa dipandang. Bagaimana dengan ketampanan, kekalangkaran, kabungasan Rasulullah? Itu Nabi Yusuf separuhnya Rasulullah itu belum. Separuh Rasulullah aja kada lagi. Kalau Nabi Yusuf masih bisa dijanaki, dipandang, dilihat. Kalau Rasulullah kada bisa orang melihat lawas itu kepada Rasulullah langsung, karena daripada nurnya Rasulullah luar biasa. Kayak apa wajahnya, telangkarnya Nabi Yusuf, bibinian tuh nak kada terasa sakitnya, kada terasa sakit, padahal tangannya sudah pagatnya sudah putus tangannya, kada terasa padihnya, kada terasa sakitnya, daripada nikmatnya memandang rupa Nabi Yusuf. Falamma ra'aynahu akbarna wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Jar Siti Zulaikha, Yusuf, keluar Nabi Yusuf menyubalah aja. Kalau bang sini selama mandiri lawan bibinan ini kan ada. Sini melewat itu aja nas Nabi Yusuf melewat. Ya tuh bibinan nang bungas di negeri Mesir itu ada terasa luka ini, kada terasa pedih, kada terasa sakit, daripada nikmatnya memandang rupa wajah Nabi Yusuf. Adalah bibinan di sini nang itu. Ada. Nyamuk saikong aja terasa sakitnya mah ikut. Jadi pala langkarnya siapa? Misalnya ikam bebini pala langkarnya bibinian biasa bini koja. Coba bang bini kam tuh bawa ke pulau nyamuk kayak apa rasanya? Ayo. Kan warung banyak nih, warung-warung malam. Warung-warung nang malam itu kan banyak nih. Nah, coba pang duduk di warung nang bungas nih tuh, nah masih terasa kada lagi igutan nyamuk kok. Wah, merasa benar. Buktinya habis nih karungkong hintalon ini di salokote dibakare karena kesakitan diigut nyamuk, kan menjadi berpikir mencari obat nyamuk. Nyamuk aja tak? Padahal sedikit ini tangan bibinian tuh pagat karena pulang daripada apa tuh ngarannya banyonya ada mandakan limau lah, ada mengadakan apa ngalnya bawang macam-macam, pokoknya nang barang padih juga tah, barang nang apabila karena luka itu padih juga ya tah, maka ada terasa daripada nikmatnya wajah Nabi Yusuf itu, muka Nabi Yusuf itu dipandang. Bagaimana dengan wajah Rasulullah? Itu separuhnya belum. Hebatnya Nabi kita. Suara paling hebat, rupa paling hebat, kegagahan Rasulullah. Kalau kegancangan Rasulullah itu pernah di waktu perang Khandaq. Ini belum menakib, belum lagi. Mun asa mengantuk guring ada Bapak. Pinang mengantuk-ngantuk nih makan hintalo nih sampai bigi dua. Nah jadi apa tadi? Kegagahan Nabi kita, kekuatan Nabi kita pernah di waktu perang Khandaq itu di Madinah. Waktu itu Rasulullah membagi sahabat per kelompok untuk baulah paret. Parit itu apa? Got genal bang, bilang kayak sungai bang itu. Kalau kada got nah halus tuh kada kayak sungai itu genalnya. Hanyarkan tanah di sana tuh batu. Nang ditabuk ini napa? Nang digali nih batu. Jadi per kelompok dibagi Nabi 10. Akhirnya ada satu kelompok nang kada berhasil memecahkan satu batu.
Padahal orang 10 ada berhasil. Lalu didatangi Nabi, kenapa aja Nabi? Ini Rasulullah enak belum bisa membacakan ini. Dia Nabi kamu ke pinggiran. Disuruh Nabi, sahabat nang 10 tadi sudah lapah nih, sudah tuh benar kada mau jawab baca. Aja Nabi ke pinggiran. Nabi kada juga mun behimat benar sih itu kada juga. Babaya aja sih maulana. Babaya di apa ngarannya dicatuk Nabi, habis batu tadi tahambur. Kan kekuatan orang 10 kalah dengan satu Nabi. Ini belum mukjizat, belum. Ini belum mukjizat, apalagi mukjizatnya Rasulullah. Ini daripada kekuatan, makanya kekuatan Rasulullah diberikan melebihi daripada 70 kekuatan laki-laki. Mulai apabila Nabi itu diberi kekuatan itu, sewaktu Nabi dibawakan makanan oleh malaikat Jibril dari surga, ngaran itu makanan ngarannya harisah. Dibawakan Jibril makanan tadi. Nah, Nabi biar Jibril makan ini makanan dari surga. Lalu Nabi memakan itu harisah, lalu Allah memberikan kekuatan tenaga yang kuat kepada Rasulullah. Harisah itu barangnya kambing, daging kambing kan diolah lawan gandum. Kalau beb, nah, itu biasa digeresek kalau beb, digeresek awal Habib Abu Bakar geresek subuh lah. Nah maulid kelak, nah Habib Syekh awal Habib Abu Bakar geresek itu biasa subuhnya lah. Itu habis maulid itu bebagian itu harisah ngarannya. Harisah. Itu dimakan biasa pakai itu asalnya datangnya harisah atau itu makanan dari surga yang dibawakan oleh malaikat Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kalau tenaga sidin memang kuat, rupa paling bungas, suara paling baik, apalagi ya. Makanya ujar Habib Ali, "Fala tajidu makhluqan fil wujudi ala misalih." Tidak akan didapat lagi. Kada akan dapat lagi. Kada Allah kada menjadikan lagi makhluk seumpama Rasulullah SAW. Walaupun Allah bisa maulahnya, walaupun Allah kawa aja maulah, tapi Allah kada hendak lagi maulah karena supaya spesial sangka kasihnya ini. Dispesialisakan Allah Ta'ala, ini makhluk yang paling dicintainya dan yang paling diistimewakannya daripada yang lain. Walau Allah kuasa baulah, tapi kada baulah lagi supaya jangan sama lawan yang lain. Nah itu kemuliaannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita ada perasaan cinta lawan Nabi. Ini apabila cinta lawan Nabi itu ada harapan dapat syafaat Nabi. Kayak apa hendak cinta kada tahu kelebihan Nabi. Ada bisa orang hendak cinta bila kada bisa mandak cinta itu kecuali orang itu mengerti arti tahu dengan kelebihan yang dicintai. Kayak kita tahu kayak apa hendak cinta lawan Allah Ta'ala kada mengerti. Kalau orang hendak cinta lawan Allah, harus dipikirkan, oh ini kehebatan Allah, oh ini keistimewaan Allah, oh ini kemuliaan Allah, oh ini tanda kebesaran dan kekuasaan Allah, ini kebaikan Allah, nah ada lawan aku ini. Lalu timbul kayaknya perasaan cinta. Kalau sudah melihat kebaikan, kelebihan nang akan dicintai. Nah kayak itu ya Rasulullah. Kalau kita hendak cinta dengan Rasulullah, kenallah kemuliaan keistimewaan kelebihan yang diberikan Allah kepada Rasulullah. Nah ada lawan diri kita nih aja. Makanya kita pandang diri kita, mulai diri kita sampai yang lainnya. Bujur-bujur perhatikan dengan pandangan hati kita bahwasanya diri kita dan yang lainnya ini adalah anugerah Allah, pemberian Allah, perbuatan Allah, berkat daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi keduanya termasuk berkat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nang maulahinya Allah dengan sebab diulahnya Allah. Allah Ta'ala maulah sabarataan ini sebab Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita ni tamakan jasa Nabi sabarataan, tak pakai jasa Nabi samuan apabila siang malam
Pokoknya apa nang ada alam ini, arti alam itu selain pada Allah tuh alam. Al-alam, alam itu masih wallah, selain pada Allah alam. Nah, alam itu sumber penciptaannya, sumber diciptakannya daripada Rasulullah SAW. Apa aja tuh? Termasuk napas kita nih. Termasuk napas kita. Termasuk pokoknya apa aja yang ada dalam kita bisa melihat ini berkatnya Rasulullah, diberikan dilihatkan Allah berkatnya Rasulullah. Kita bisa mendengar, diperbuat Allah berkatnya Rasulullah. Han semestinya dibaca dulu di hati ini, dibaca nah nya kada kawa kada dibaca dulu hanyar bisa saurang. Ada mau pang saja jadinya tuh kada mau. Jadi itihi dulu menjenaki kena muhabini, masya Allah, alhamdulillah aku diberi Allah berkat Rasulullah. Melihat kena anak, alhamdulillah ini berkatnya Rasulullah. Aku diberi Allah ini berkat Rasulullah. Melihat duit, alhamdulillah aku diberikan ini berkatnya Rasulullah. Diitihi sebuting. Melihat makanan, melihat minuman, melihat pakaian, melihat nang guring. Songsongan lagi guring ke songsongan. Hanya jam berapa nenek? Nah itu semua itu diitihi. Apabila kita melatihnya, apabila lagi dilatih dahulu, hanya bisa apa aja itu perlu latihan. Bahasa Arab ya riyadhah ngarannya, ya mujahadah ngarannya. Orang nang mujahadah hanya bisa mencapai musyahadah dan muraqabah. Kada bisa mencapai kedudukan musyahadah dan muraqabah kecuali orang melalui mujahadah bersungguh-sungguh, berlatih-latih. Nah itulah amalan batin hati kita. Mulai diri kita, alhamdulillah, tafakkur tenang. Alhamdulillah, aku diberikan Allah Ta'ala sehat berkatnya Rasulullah. Dilatih itu. Apa aja latihan kayak kita hendak bersepeda motor toh. Kalau latihan kalau udah hanyaran bisa nih di situ cagar ada tikungan, ubah istilah benar tuh. Nah, janganlah. Tapi kalau sudah terbiasa, ada apa-apa lagi. Mendadak tuh orang bemandak bisa menghindari. Mendadak orang nang bersinggah bemandak nang di muka kita deh, langsung bisa kita menghindari karena sudah menjadi kebiasaan, sudah jadi di perasaan itu. Kayak itu juga sewaktu melihat dan memandang apapun tidak lepas lagi daripada Allah nang maulahnya dengan berkatnya Rasulullah. Jadi dua aja nah ada di hati, Allah dan Rasulullah. Itu dilatih dahulu. Dalam ibadat nang bagus kok nang hendak capat barikit itu dalam ibadat, dibawa beribadat latihan. Nya di dalam ibadat tuh nang capat ya kan baca Quran kada mengerti juga nih artinya itu ay di hati. Nah alhamdulillah kau membaca nih berkat Rasulullah, sembahyang alhamdulillah bisa terlaksana berkatnya Rasulullah. Dilatih dulu hati. Inya ujar Rabi'atul Adawiyah, seorang wali min auliyaillah. Seorang wali min auliyaillah, nama beliau adalah Rabi'atul Adawiyah. Ujar sidin, cinta itu ada dua. Cinta kepada Allah itu ada dua. Pertama, kita nama ingatakan. Kemudian yang kedua yaitu Allah nama ingatakan kita. Artinya kita kada report lagi, kada beristilah lagi di hati, langsung kalitakan itu aja nah ingat Tuhan Allah, kada nang bujuk kada membaca lagi, langsung dapat timbulan di hati itu. Apa nang dilihat didengar tuh kepada Allah. Kenapa? Karena itu sudah. Nah, adapun cinta nang kedua ini cinta nang sebenarnya menunjukkan inya cinta dan dicintai Allah. Apa sebabnya? Karena latihan pertama mencintai Allah. Orang berpacaran, ya kalau coba orang pacaran, sering pacaran, saya kalau orang berpacaran, cangkal dulu menghubungi,
cangkal nah mana SMS nelpon. Tapi kalau sudah pacar itu masuk perasaan cinta lawan seorang, kamu kada bingung lagi, kamu kada perlu nang behimat lagi maksudnya inya nang bedahulu di mana kuyang nya. Hah? Orang cinta itu ikhtiar dulu. Makanya ujar Allah Ta'ala, fadhkuruni adkurkum. Ingatlah aku, niscaya aku akan ingat kepada engkau. Allah Ta'ala ingat aja sudah lawan kita ini. Cuma ada ingat dengan kasih sayangnya, ada ingat dengan kemurkaannya. Apabila Allah cinta kepada seseorang, maka diingatnya kita dengan kasih sayangnya. Lalu kita ingat juga. Nah, itu mari kita akan capat rikitnya tadi bahwa dalam ibadat. Karena itu tafsir fadhkuruni adkurkum, ada ulama mentafsirkan ingatlah aku di dalam ibadat, ingatlah aku jar Allah di dalam engkau beribadat, niscaya aku akan mengingat engkau di luar kenapa, bukan di dalam ibadat saja mengatakan lawan ikam, di luar daripada ibadat pun aku ingatakan ikam lawan aku juga. Kan berikit kalau tak berikit ngarannya jadinya lawan Allah Ta'ala tak ingatnya. Nah jadi mengingatkan Nabi itu jenisnya jadi nilainya itu ibadat. Ibadah itulah nang akan menyebabkan kita banyaknya nilai ibadat itulah nang menyebabkan kita itu akan dicintai oleh Allah dan diselamatkan oleh Allah. Kada duit ukurannya kada. Hidup kita ini sebenarnya bababanyakan beribadat gitu. Kada nang bababanyakan duit itu kada. Cuma kita nih benerai salah pandangan rupanya. Kita nih disuruh Allah berlumba-lumba supaya capat ke surga. Was-sabiquna as-sabiquna ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im. Orang nang babanyakan baca capatan babanyakan dalam ibadat, itulah orang nang dekat kepada Allah nang tadahulu kana masuk surga. Jadi kita nang disuruh hidup di dunia ini bercari nilai ibadat, wa'bud rabbaka wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku jar Tuhan kada menciptakan engkau kecuali aku tugaskan engkau untuk beribadah kepada aku. Jadi tugas kita di dalam dunia ini untuk beribadat. Jadi jangan ada nang digawe kecuali nang jadi ibadat. Berusaha mencari duit, gawe, laksanakan, kerjakan, tapi jadikan duit nang dihasilkan itu jadi ibadat. Nah, jadi supaya kita jangan salah pada aturannya Allah. Bila kita salah daripada perintahnya Allah, adil kada mun Allah menyiksa. Adil kita nang salah wajar ya disiksa. Kita nih dimudali Allah Ta'ala sudahna dengan dihidupakannya, diberinya sehat, diberinya kekuatan, disuruhnya, kemudian dipadahkannya caranya beribadat, tinggal kita berikhtiar untuk melaksanakan ibadat itu. Jadi nang bagus itu banyaknya nilai ibadat tuh. Berusaha mencari duit, mencari harta silakan, tapi hasilnya itu gunakan untuk ibadat. Karena tujuan kita hidup untuk ibadat. Kita di dunia ini untuk bertanam, nang diputip mamutiknya karena di akhirat. Ad-dunya, apa tadi? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini perkebunan yang akan dipetik karena di akhirat. Tempat kita berkabun, tempat kita berkabun, tempat kita berladang yang akan kita putek hasilnya itu karena di akhirat. Terserah aja hendak bertanam nang baik nikmat kita putek, hendak bertanam nang jahat adab nang akan kita putek. Sarah kita udah disiapkan Tuhan modalnya semua. Han jam 10 lah. Liwat sedikit kejahnya lah sudah pina kayak takinom jinet. Tapi jika diandaki sini TV siaran langsung anu main bola nah itu kuciakan berita aneh.
iya nah masuk biar beratan bah dibacakan manakib belajar pina garingan kata pitahan rupanya lah dengar manakib uyuh pina nyawa. Nah jadi mengingatkan Nabi itu, apalagi Rasulullah pimpinan daripada Nabi. Jadi kalau orang hendak cinta kepada sesuatu itu, pelajari adalah ketahuilah dahulu kelebihan dan kemuliaan. Nah makanya orang belajar sifat 20 itu apa? Untuk apa? Untuk menambah kekuatan iman, kekuatan Islam, dan untuk mendapatkan perasaan cinta kepada Allah. Ya lah. Kemudian pulang mengetahui sifat-sifat dan kemuliaan Nabi untuk apa? Untuk mendapatkan perasaan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hagan apa aja cinta lawan Nabi itu menjadi disuruh benar. Inya ujar Nabi la yu'minu ahadukum. Tidak akan sempurna iman seseorang kamu terlebih kecuali aku dahulu dicintai hanya nang lain. Nah kayak apa cara mencintai Nabi? Nah kayak apa buktinya orang itu mencintai Nabi tuh? Orang nang bujur cinta lawan Nabi itu nah kayak apa? Hidupnya tuh kada pernah lupa lawan Nabi. Mesti nang digawinya tuh nang memang ada kecucukan dengan gawian Nabi. Pakaian Nabi kayak apa, kemudian Nabi menggunakan harta kayak apa, kemudian Nabi bila bertamuan lawan orang kayak apa, kemudian Nabi apabila bertamuan orang tua kayak apa caranya. Rasulullah apabila bertamu orang nang lebih tua memuliakan, menghormati, apabila bertamuan kekanakan menyayangi, memperhatikan, apabila ada orang kesusahan membantu, apabila dapat rezeki dibagi. Orang-orang yang mengikuti caranya Rasulullah itu adalah orang yang cinta kepada Rasulullah. Untuk apa cinta kepada Rasulullah? Untuk mendapatkan keimanan yang sempurna kepada Allah. Itu jambatannya toh, jalannya. Nah kemudian mengingat Nabi tadi hukumnya jadi nilai ibadat. Wadzikru shalihin kafaratun. Mengingatkan kisahnya para orang-orang saleh kafaratun menjadi kafaratun itu pelebur dosa. Bayar kiparat jar. Ya kalau orang nyebut. Jadi kiparatnya dosa ini penebusnya dosa. Ini lain dosa nang ganal lain. Mendosa misalnya kada sembahyang itu wajib dengan sembahyang. Jangan kaina. Nang kada puasa wajib penebusnya itu dengan puasa juga bayarnya. Nang kada berzakat wajib menebusnya dengan zakat, dengan membayar zakatnya itu. Nang kada apa? Nang kada menuntut ilmu supaya jangan berdosa lagi wajib menuntut ilmu. Ini maksudnya dosa-dosa yang di luar daripada dosa yang disyaratkan membayar dengan perkara itu juga. Jadi jangan salah paham. Wa dzikru shalihin kafaratun, dan mengingat kisah para orang-orang saleh itu menjadi pelebur dosa. Jadilah kalau kita telah berilang ke rumah orang-orang saleh, kebanyakannya sidin itu berkisah orang saleh. Dahulu beirang ke rumah guru sakumpul tak. Sidin bila kita duduk nih nah berkisah orang-orang wali tak, orang-orang saleh. Kisahkan sidin kan sebubuting dua kisah orang-orang wali, orang-orang saleh. Beilang kayaknya di mana-mana tuh lah, di Makkah, di Madinah, di Hadramaut, ke orang-orang alim lah. Itu jarang hanya kada kisah orang-orang wali, orang-orang saleh. Supaya apa? Supaya kita pertemuan kita itu ada manfaat. Jadi kita keluar daripada rumah orang itu bersih dosa. Ya kayak kita biasanya gitu. Bisa aja kayak itu. Cuma kada terbiasa, nang kayak itu berpandir kayak itu kada terbiasa. Lalu bingung apabila kita tuh beilang ke rumah orang tang ada kisah wali anu aku aur lajar para misiha. Nah, jadi itu sebenarnya nyamannya anak penghapus dosa tuh dudukan sambil mahadang waktu nih sembahyang isya ke maghrib ke apa dudukan nih umalah
Aku aja semalam kakalampayan ziarah. Manusia kada saling pagatan ziarah ka situ. Mun pagat kuyang ngarannya. Umajar nusiahan berapa ratus tahun sih itu meninggal sudah 200 lebih tahunnya sih meninggal tah talupang orang pina bedikit menang ziarah tuh kada bilang hari-hari banyak kayak itu nah orang datang ziarah ka sidin toh hibatnya sidin diberikan Allah Ta'ala berkat sidin mengaji berkat sidin beribadah habisan lusa mengganang kebaikan kemuliaan orang saleh nyaman kada gawiannya tah nyaman benar, nyaman membersih dosa kalau bisa kayak itu daripada membersih awak. Membersih awak mandi macam-macam talawas. Tapi kalau kayak itu dudukan, masya Allah. Tuh Habib Hamid Basirih tuh. Karamat sidin luar biasa bahri. Sejarahnya. Kemudian pulang sampai wayah ini orang ziarah ke tempat sidin itu kada saling kosongan. Banyak na untung sebab sidin itu warung payo. Orang wali itu meninggal pada jasadnya tapi bisa menghidupi orang nang. Orang wali itu kelihatannya meninggal tapi bisa menyebabkan orang hidup. Tapi kalau orang nang kayak kita nenek, kita hidup tapi bisa menyebabkan orang mati. Dekatnya kita dengan orang soleh, memandang wajahnya, muhanya, beparaknya lawan orang soleh, itu menyebabkan hati kita hidup kepada Allah. Beparaknya, mendekatnya, melihatnya kepada orang ahli maksiat, itu menyebabkan hati kita mati untuk ingat kepada Allah. Mati itu kaulah bergerak, tak kawalah. Jadi baguslah beparakkan orang-orang soleh itu diantar kelebihannya menyebabkan hati itu hidup hendak dalam ibadah. Arti hidup itu bergerak hendak melakukan kebaikan. Nah jadi orang soleh dudukan kisah orang soleh bagusnya. Orang nang para kaji dikisahkan teman kada tahu nang jauh. Imam Ghazali kada tahu juga kisahnya. Imam Nawawi kada tahu juga. Imam Bukhari kada mengerti juga. Nang para kerja Datuk Sanggul dikisahkan dari kita. Masya Allah aja semalam kita ziarah apa ngarnya hadir haul Datuk Sanggul rumah aja banyaknya sidin tuh orangnya hadir lawasnya sih meninggal sudah ziarah ke tempat sidin luar biasa banyaknya orangnya pulang anja aku dengar kisahnya sambil baruko aja bang dengar menakibnya sidin tuh malam jalan sambil dudukan di Pulau Gatah tuh baruko dalam menakib aja aku dengar sidin tuh nyamannya ke Makkah ngarep karamat telah ngaran orang nang wali pang nambah karamat jadi nyamannya orang wali itu ngarannya gini wali arti wali itu orang disayangi Allah itu apa aja dituluskan Allah Ta'ala nyamannya sin hendak ke Makkah disampaikan Allah Ta'ala ngaran orang disayangi Allah Ta'ala orang nang disayangi Allah Ta'ala tuh jangan dipikirkan non akal lagi jadi pikiran orang kayak orang telah bisi kuitannya sugih orang tuh bisi kuitannya sugih hanyar kuitannya ini sayang benar lawan anaknya yang dipikirkan macam-macam lagi umajar nyamannya nukar motor semestinya berusaha ada Allah ada wajar nang kayak itu kan wajar sayangnya ayo kita tuh umajar satu umatnya lah Datuk Sanggul itu babebut dan kalambu sampai ke Makkah seorang bobot dalam kalambu tangkup taweng ada kawan itu enggak ada wali elah dudukan mengisahkan wali-wali aja Datuk Sanggul dikisahkan Datuk Kalampayan Guru Sakumpul kisahkan dudukan rami mendengar kisah wali saya sama kisahkan juga dapat rahmat dapat keampunan dosa dari Allah Ta'ala untungnya jadi manfaat walau kada bakurinah kainena asal di tempat nang wajar lah di tempat nang wajar menang misalnya di warung nang bedagang itu bakal kamben ada baju nang saraba kantak kisah wali di situ itu kada menghargai ngarannya bingung na berdagang ini apanya kisahnya itu lain jurusannya sesuaikanlah andakannya tuh bila nang dibicarakan bagus cari tempat nang bagus kayak apa tuh ngarannya kayak
makanan juga tah ya kala mun kita tuh misalnya menyurungi orang nang mulia orang nang terhormat lah menyurungi makanannya itu piring nang karseng besuhan ada pantas harus cari nang piring nang bagus nang bersih karena menaruh makanan nang nyaman dan nang menyediakan orang nang baik cuma mau panitik beberang biskum rabit kada bapak ditimbay kasih disesuaikan lah tempatnya ya mau dudukan misalnya di palata-palata langgar di palata rumah di bangku-bangku di muka rumah bagi sawale dapat keampunan ada nang bakurinah kayaknya ini apalagi nah kayak ini makinnya nang biasa aja tah kan baik muntung tuh diganti lawan nang baik-baik aja jadi dzikrul anbiya minal ibadah kan belum kasih seman lagi jam berapa ini udah makanya bila aku baca manakib lah bisa punya angin kah aku lawas mana ada kau di tengah ya namanya mau undang aku Zikrul anbiya mina ibadah. Mengingatakan nabi itu mengisahkan menceritakan, mengingatkannya samanya mengingatkan, membaca, kami mengatakan kan jadi nilai ibadah. Nya soalnya kada mungkin orang menyambat itu kada ingat, kada mungkin. Atau bila sudah tersambat tuh ingat atau ingat karena bisa tersambat. Jadi bisa aja sarah aja hendak mengarti menyambat kah, mengatakan biasa kah, pokoknya jadi ibadat. Kalau orang nabi-nabi itu ada kawan bepandir mau ngot seorang aneh lah mengatakan buat nabi. Masya Allah Nabi Musa itu hebatnya diberi Allah Ta'ala mukjizat tungkat sidin bisa membelah laut, bisa mengalahkan tukang sihir-sihir kan hebatnya Nabi Musa. Firaun tatilantang ditinjak sidin bangkunya jadi ibadat kada. Nah hadis Nabi Musa lah aja seandainya aku tuh mau jadi Nabi Musa Tuhan gak hendak maulah seorang pahandak kan jadi kan kayak Nabi Yusuf tuh aku jadi jaga kayak Nabi Yusuf tuh sehandak melah kira-kira beantri kalau bibinin ngelawan aku nya Tuhan indah maulah kan kayak itu ada hak Tuhan ada menang seorang pahandak kan nah jadi apa tadi mengatakan kisah para nabi jadi ibadat, mengatakan kisah wali, ulama, orang soleh itu kafaratun, menjadi pelubur dosa. Lalu untuk. Kemudian ujar Nabi wa dzikrul maut sadaqatun. Mengatakan mati jadi nilai sedekah. Tatumbuk lawan orang pitih nih. Cocok lawan orang bakhil. Ingken, tapi ini lain pulang, ini nilainya nilai sedekah. Berabahan diranjang lawan bini nih ditilam anu menyalah mungkin aku nikah ada lawas lagi aku hidup nih bungol jenam bini ini nyuruh aku balua hanya nam bini kada paham kada pengaji nam bini kayak ini nah anu menyalah mungkin kalau aku nikah ada panjang lagi umur apa kadang-kadang behina banyak tak keluar bila sudah kada kakarun rasa lagi kadang-kadang aku nih kalau aku misalnya kada panjang umur tuh nah aku ingatakan kayaknya dikuburakan di tempat kuburan muslimin tuh aja kenapa aja nang bini jadi di situ ada hendak di halaman mau doa ini seorangan kan sunat kalau kubur itu umpat di kuburan orang banyak karena bila seorang ada dijarahi orang ada dijarahi seorang dapat keuntungan jadi sunat kubur itu umpat orang banyak aja bagaimana pak ibadat gak ada juga mau umpat orang lah anu menyelai ngatakan tuh di kuburan situ nah bila aku mati di situ dikuburkan jenam bini kita betatai lah bahnya lah nya cucuk tadi sama nih dapat pahala sedekah berdua mudahannya kita diampuni dosa nah jarana laki nih jarana laki mudahan namanya kita siapakah ikam tak dahulu mati aku kata dahulu mati nah pokoknya mengatakanlah mohon aku mati tak dahulu perhatikanlah aku indah pada kurang pada 100 yang menyembayangkan ujian bini ulun kayak itu juang pian harus perhatikan ulun harus diperhatikan bujur-bujur betunggu kayaknya kita bacakan Quran kayaknya sama-sama mengatakan hendak guring itu pandir mati bagusnya banyak nilai sedekah
Nah, jenam bini bagus sampir mati belaki pulang anglon cagarnya. Ampeh na lagi mengatakan mati kan hendak lagi. Kan jadi sedekah mengatakan mati itu ngatakanlah bagi samatian aja. Inya bagi mati itu pertama nih sedekah dan kedua itu adalah obat vitamin untuk menambah kekuatan ibadat. Itu vitamin. Inya ujar di dalam kitab telah kalau kita banyak menghayal dunia itu mengurangi gairah beribadat. Tapi kita menghayal mati, mengatakan mati, mengatakan akan mati, itu akan merangsang dalam kekuatan beribadat. Makanya ujar Rasulullah SAW, kafabil mauti wa'idhan, cukup mengatakan mati itu sebagai pelajaran. Pelajaran yang berharga, pelajaran yang bagus, pelajaran yang menguntungkan. Apa diantaranya? Ingat akan mati. Karena ingat dengan mati itu adalah termasuk vitamin yang untuk menambah kekuatan beribadah. Mana pahala sedekah, mana akan bercangkal beribadah. Jadi bagus mengatakan mati itu. Ini kan diingat-ingat di mati. Penyakit banyak banget sudah. Darah tinggi ada. Kolesterol ada, asam urat ada, lengkap sudah. Maka hayalan 20 tahun akan datang masih lagi. Padahal penyakit banyak. Kada sama sekali ingat mati. Oh ini orang nih gila. Macam-macam dikirimi Allah Ta'ala penyakit tuh nah, macam-macam sudah supaya ingat di mati. Termasuk pangguring. Inya guring itu adingan mati. Kamu hafal lah doa bangun guring, hafal lah. Doa bangun guring hafal kada? Ini nama bangun guring baca. Napa doanya? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi. Apa artinya? Segala puji bagi Allah Ta'ala, alhamdulillahilladzi ahyana, nang mahidupkan kami ba'da ma amatana, sesudah mematikan. Jadi guring itu bilang dengan mati, bilanya pangguring cepat mati ini cegarnya. Dengan mati. Nah, paksang kujup-kujup mata. Kan bagus kalau keingatan mati besigar dengan pembacaan. Ayo anak cepat mati. Napang tulah seorang tuh udah pengantukan betunduk pulang bekintip pulang mata. Jurang mun seorang tuh mengantukan. Nah ke atas itu mata nah. Untungnya mengatakan mati. Wa dzikrul mauti shadaqat wa dzikrul mauti shadaqatun, mengatakan mati dapat nilai sedekah. Hebatnya. Wa dzikrul qabri yuqarribukum minal jannah. Mengatakan mati itu mendekatkan kamu kepada surga. Umamanya di kubur itu apabila aku mendengar kisahnya, aku mendengar orang bebacaan pernah. Apabila kita nang banyak dosa nih kada diampuni Allah Ta'ala, masuk ke dalam kubur, hanya dibuat orang kita ke dalam kubur tuh ditukupi orang belum berjauhan lagi orang nih di atas kubur kita. Sudah kubur itu nah merapat, maka tulang-tulang belulang kita ini tasulisih kayak itu nah daripada jepitan ini ke kubur kayaknya keluaran pulang binatang-binatang tuh nah cager ma ambili kita. Jagar makani daging-daging kita. Apa kena nasib kita kalau kita kayak ini? Kalau kita kada diampuni, makanya kita berpikir dan kita diampuni supaya nyaman di kubur. Nya kubur itu ada raudhah min riyadil jannah, ada hufratin min hufarit niran. Ada nang menjadi jurang api neraka, ada kubur itu menjadi kebun daripada kebun surga. Ada. Ilah jarang bini. Ya Pak, kita hanya lama kayak ini awakna. Hanya awak lama kayak ini kayak apa? Karikutan kalau tabala. Menggapit kita nih. Ular kala keluaran. Nah, jar ular kala. Ini hadanganan apa kan? Wah,
pistanya. Ini pabilanya jahat matinya. Bibinan nang awor ma hiasi muha aja tah. Mati sakalnya bah. Kamu nyarajinan mah hiasi muha. Banu bahias sekalinya matinya kada bagus masuk ke dalam kubur. Nah jar ular ada roti nah. Ada membaca di dalam kitab Hidayatus Salikin. Hidayatus Salikin kita coba baca. Karena Hidayatus sana Syarah Salikin. Ada orang nang diantaranya diistimewakan mati itu dalam kuburnya. Orang nang banyak baca salawat. Kalau orang nang rajin membaca salawat, itu kayaknya di dalam kubur salawat itu jadi nur. Bipa? Nur nang berbentuk kayak manusia mengawaninya dalam kubur. Sewaktu malaikat mungkar nangkir datang menanya, "Marrabbuka?" Jar malaikat mungkar nangkir. Jar nur tadi cahaya yang berbentuk manusia. Jawab. Allahu Rabbi. Waman nabiyuka? Siapa nabi engkau? Ujar nur tadi. Wa Muhammadun nabi. Jawab. Dilajarinya mana? Lalu sesudah dapat pertanyaan jawaban daripada pertanyaan mungkar nakir tadi, lalu mungkar nakir berjawab. Selesai dah dapat berjawab. Lalu si orang tadi bertakon, pian ini siapa baiknya menolongi ulung? Nya kan bentuknya manusia, cuma cahaya yang berbentuk manusia. Pian ini siapa baiknya lawan ulun dalam keadaan terjepit dalam keadaan sengsara, pian datang bantu ulun, baiknya pian ini siapa? Ujar cahaya tadi, akulah cahaya, akulah nur salawat nang kam baca di dalam dunia. Hebatnya itu ada bacaannya dalam kitab itu ada. Jadi kita ini apa ada amal ibadah kada seberapa juga, dosa banyak, sedangkan mati parak banyaknya baca salawat. Supaya ada yang mengawani kita dalam kubur, supaya ada yang membela kita dalam kubur. Maka apabila di kubur itu kada selamat, bersambung toh. Jadi kubur ini penentuan. Makanya Sayyidina Umar apabila melalui kuburan bisa-bisa pingsan. Kenapa? Daripada sadisnya cerita-cerita siksa-siksa orang-orang dalam kubur itu. Sidin tahu. Jadi yuqarribukum ilal jannah. Habis masalah hadisnya itu. 4 macam dia adalah mengingatakan kisahnya orang-orang para nabi jadi ibadat, mengisahkan apa kisah wali, apa orang saleh itu menjadi apa kiparat dosa, kemudian tadi mengingatakan mati itu jadi sedekah, mengingatakan masalah kubur itu menjadi menyebabkan kita dekat dengan surga. Hanya masuk di dalam manakib. Mun asa kapanatan beli bedahulu boleh ya ada Bapak. Nah, jadi pulang Syekh Saman Al-Madani. Ini seorang wali. Wali min auliyaillah. Nang kaya pak orang wali itu. Orang wali itu ujar guru dulu, ujar guru sekompol, menghimpun antara ilmu dan ibadat dan ujian bala. Itu dulu. Orang yang menghimpun ilmu, orangnya alim, beribadatnya rajinan, kemudian banyak mendapatkan cobaan dan ujian dari Allah. Jadi kalau bang orang wali itu santai, kada bebas dari ujian, oh sidin pembanyaknya, tapi sidin cinta diberi ujian, makin bersayang Allah Ta'ala. Itu nang ketahuan mesti di waktu disakiti itu setia kada. Bila di waktu sakit disakiti setia, oh berarti orang ini baik. Coba lihat orang telah nang jadi kada tapisah beduleki bini, nya kaganangan bahari kadang-kadang. Kenapa jurang piantoh? Jaka babini bahasa. Pina kaitu putungan bini udah. Nyamannya piantoh jaka babini bahasa, duit banyak duit banyak aja bisi. Padahal malar nada nih tuh. Nah, Jasidin kamu kada tahu kisahnya. Itu Jasidin luar biasa seperjuangan lawan aku.
Kami tahulah mulai kawin itu sama-sama bisi jari ji 10 aja kada nang kutungnya artinya telah. Artinya kalau bisi harta apa-apa, berjuang kami, berusaha kami sampai kami kayak ini nah, sampai kami anak kami sekolah berhasil samuan. Perjuangannya itu di bahuma umpat bahuma, bakabun umpat bakabun, kamana haja madam mairini itu nanti situ aku udah kau melupakan. Itu hendak ketahuan setia kadanya baik kadanya. Coba di waktu dapat ujian dapat cobaan masih ingat kada lawan Allah, masih sayang kada, masih cinta kada lawan Allah. Ada wali itu makin disakiti makin bersayang lawan Allah, makin bercinta lalu makin tak angkat derajat. Menang masalah dipuji memuliakan mesayang itu biasa, itu murahan jaka barang tuh. Ya kakanakan wahya ini teh kakanakan wahya ini orang kakanakan wahya ini mengaji itulah inya kadang-kadang kakanakan nya mengaji rajinan kemudian beramal bisa aja pendapatan cuma di ujian di situ nang ada tahannya. Maka ujian ini adalah membentuk jiwa, paham mereka? Ujian itu menghasilkan hati nang baik. Nyapa bila kada ujian itu kada akan baik kepribadian. Coba rumah orang hendak mencat rumah nang bagus itu dihampalas kada. Hampalas kalau ngarannya nang itu. Kalau orang hendak melihat hasil cat yang bagus itu mesti dahulu rumahnya itu dihampalas. Nah sudah dihampalas hanya dicat lalu hasilnya bagus. Ya kalah. Ini orang hendak baulah utas nih. Itu juga. Nah di gurinda daulah behimat, ada nang api keluar daripada kuatnya gurindanya itu. Tapi hasilnya lihat. Coba mun batu nang kada di gurinda, kada di masak-masak, lihat ya. Ada apa-apa batu timbukan bener ya. Batu biasa benar ya. Tapi kalau sudah batu biar batu timbukan biar batu biasa. Tapi kalau mau digurinda, mau diasah, mau dibagusakan, lihat hasilnya. Nah, ini kakanakan wayang ininya mengaji diuji itu kada tahan. Lalu ngalih, sedangkan ujian ini wajib dilalui bagi orang yang hendak membagusakan hati. Ada mau saja jadinya jadi hantu. Hendak dia saja jadinya tuh jadi hantu kan. Kakanakan wah ini mengajinya kada tahan diuji itu kada tahan. Jadi kayak apa hendak melatih tawadhu mun lawan gurunya haja kada pa asia, dipadahi gurunya haja malawan, dipadahi gurunya haja kada manurut, di mana hendak melatih tawadhu lawan orang, sedangkan nang orang di atas pada inya kada tawadhu, apalagi lawan orang nang biasa, apalagi lawan orang nang dianggap di bawah pada inya, makinnya. Ini berataan kayak itu melalui ujian-ujian. Ada kakanakan wah ini jaka kawainya dipuji, apabila batamuan dipuji terus, dimuliakan, dihormati, disanjung, makanan dinyamani, duit diberi, jalanan dibawai. Kayak itu urusan dipukuli, dimamai. Kehendaknya kadiri tulusakan habis sudah. Kita kada digawaninya lagi. Ada digawaninya lagi. Jadi kayak apa kita nih hendak mencari bibit nang orang bujur-bujur hati kepada Allah tuh sulit orang nang kalau kita melihat keadaan wayah ini manusia hendak mengharapkan orang nang bujur-bujur terarah kepada Allah tuh sulit. Kenapa? Di waktu pendidikannya kada kuat inya menerima. Di bidang mananya? Di bidang ujian tuh. Maka di bidang ujian ini nang parlo. Coba lihat, urang hendak bolos jambatan dah. Apabila jambatannya hendak kuat, kayak apa nya menumbuk tihangnya toh. Kuat benar kalau tumbukannya kuat benar tumbukannya dan panjang benar pulangnya memajalnya itu supaya apa? Supaya kuat untuk menyandang macam-macam. Itu juga apabila hati manusia kada dihukum lagi nafsunya, kada disiksa nafsunya, kada diberi pelajaran nafsunya, ini kada bisa untuk menyandang nang lain, terbawa kepada pengaruh nang jahat.
rubuh kaina rubuh. Kita sulit tuh ini. Maka orang yang berhasil memimpin seseorang itu adalah orang yang memang sudah hatinya itu lurus kepada Allah. Untuk mendapatkan kesempurnaan hati lurusnya kepada Allah, ini harus ada dulu tampaan, didikan dari guru. Nah, jadi ada guru itu mengerti sidin hal sidin. Ini nafsunya di sini kuatnya. Ini di sini kuat. Lapar sama mic-nya nih. Kada tahan mic diuji. Ini kada tahan mic-nya diuji. Sewaktu kita keras Pak membaca, menyaring, matinya. Nah, coba lihat apa aja tuh harus ada ujiannya. Imam Ghazali sewaktu bertamu guru sidin, napa ujiannya? Diuji, kada dipuji, kada diuji. Imam Ghazali bertamu guru sidin, nah akan membimbing sidin diuji. Orang yang sudah di Imam Ghazali sudah dimuliakan, sudah dihormati, sudah dikenal sebagai imam. Bapak ibu bertamuan guru, apa disuruh? Disuruh mengambil sampah yang ada di pasar nih tuh. Coba pikirkan. Tapi orangnya kadeda sama sekali perasaan yang macam-macam. Itu Imam Ghazali. Guru seman mulia bahari jabur sakompol. Guru seman mulia paman guru sakompol nang di higa sidin kubur. Itu waktu hendak belajar bahari kepada guru sidin, 3 hari datang, 3 hari disakiti guru sidin aja. Datang pertama dibawa ibu panca. Padahal anak belajar deh, bawa panca. Belum siap lagi dikarasi guru sidin atau salihu tangan. Isuk datang pulang hendak belajar. Kada merasa dihinakan, kada merasa apa-apa. Karena perasaan orang kada ada merasa mulia. Nyenang merasa dihinakan tuh karena merasa mulia. Tapi kalau merasa hina berdahulu bang, biasa ya. Nah, tawadu kalau ngarapnya. Datang kedua pulang nang bangkat tangan nih bakas semalam bangkat. Datang hari kedua maka masih pulang, dipulas ulang oleh guru tadi. Bulik izin, bulik pulang. Datang hari ketiga buat sidin dalam WC. Dikurung pulang. Sudah lawas lapasnya suruh bulik pulang kan dilajari lagi. Berapa hari sudah? Kenapa? Ini karena ilmu itu kada bisa menyerap. Ilmu itu walau ikam bisa rajin belajar, pintar belajar, tapi ilmu itu kada bisa berjalan, kada bisa menyerap di dalam kelakuan selama hati itu ada sifat takabur. Jadi hati ini perlu dibuang. Ini kada lawan gurunya aja takabur, apalagi lawan orang. Bukti lawan guru takabur, dipadahi guru marajo. Dipadahi nang guru ini memadahi, manasihati, mendidik, maka inya marajo. Nah, berarti inya apa ya? Kada terima guru menghinakan kayak ini. Kada terima guru menyambat kayak ini. Kada terima perilaku guru terhadap inya kayak ini. Ada sifat takabur kada di sana. Kalau orang kada takabur, kalau orang tawadu, nang kaya apa kada diperlakukan sabar guys. Karena seorang memang kayak itu, harus kayak itu. Karena aku dihina, karena aku dijahat, karena aku kada baik, jadi pantas aku diperlakukan kayak ini. Itu orang nang tawadu. Disambati orang ada apa-apa, memang aku jahat. Kada ditoleh orang, kada dilihati orang, diranguti orang, memang aku nang kaya itu, karena aku kada baik. Itu tawadu ngarannya. Ada ini kada gurunya kada melihati, gurunya merangut loninya sarek juainya. Kenapa? Harsa kada pantas kayak itu perilaku guru loninya. Kenapa? Inya merasa dirinya itu bagus, buktinya diberi nang kada bagus kada menerima. Jakanya merasa kada bagus, diberi nang kada bagus merasa wajar. Nah, di situ takaburnya ada. Orang takabur kada bisa masuk ilmu.
Orang takabur kada bisa masuk kebaikan. Jadi maka setiap orang yang akan menjadi pimpinan, yang akan membawa kepada kebaikan, itu pasti ditampak dahulu hati ini menjadi hati nang lunak, nang menjadi tawadhu, nang menjadi bagus. Supaya apa? Supaya di situ banyak turunnya rahmat, petunjuk dari Allah. Karena hati nang tawadhu di situ banyak masuk. Kayak sumur nang mengandung banyu apa ya? Sumur. Kalau gunung paling palaluannya gugur ke gunung banyu tapi turun ke bawah juga. Tapi kalau sumur sumur itu tempat nang rendah, maka banyak mengandung banyu. Itulah hati-hati manusia. Orang nang hati hendak mendapatkan taufik, hidayah, ma'rifat, ikhlas, macam-macam itu. Dasarnya apa? Tawadhu. Bila hati kada tawadhu, khayalan semua itu didapat. Nah, jadi orang wali itu ada ujian. Nyari itu, jadi takdirakan Allah Ta'ala. Kayak ini kada masalah. Ini hamba bang. Hamba itu kada kau melawan, kada boleh menantang. Pasrah aja apa diberikan Allah Ta'ala. Senang aja nya, kada apa-apa biasa. Jadi Syekh Saman itu alim, ahli ibadat, pulang, mempunyai karamat yang tinggi di sisi apa? Diberi Allah Ta'ala karamat yang luar biasa. Karamat sidin diberikan Allah Ta'ala. Kemudian sifat sidin pamurah, penyayangan. Karena kalau orang kada penyayangan, kada akan disayangi juga. Kalau kita hendak disayangi, sayang ya orang. Apabila Allah Ta'ala sayang, nah jadi wali itu ceritanya. Di antara orang yang hendak cepat disayangi Allah adalah banyaki kasih sayang dengan orang lain. Malam yarham la yurham. Barang siapa kada penyayangan, niscaya kada akan disayangi. Sayangi orang nih. Nah kayak apa cara menyayangi? Ada berduit beri, ada ilmu lajari, ilmu kada ada, duit kada ada, doa akan. Ya Allah, mudah nama maksiat itu dapat petunjuk. Ya Allah, nang mana kafir dan beriman. Ya Allah, nang mana ahli ibadat panjangkan umurnya dan berikan istiqamah. Ya Allah, kakanakan tuh beri petunjuk kebaikan ini. Nang Tuhan beri dalam keadaan husnul dan dalam keadaan istiqamah beribadat. Pokoknya doa harus perhatian harus kepada orang, menunjukkan kasih sayang kepada orang supaya disayangi oleh Allah. Nah, pemurah saya sampaikan tadi. Lawan ibu bapak bakti sidin. Ibadat sidin mulai jam 2 sampai siang. Itu ibadahnya saya sampaikan. Maka daripada karena ilmu sidin hebatnya, amalia sidin hebatnya, maka Allah mengangkat beliau sebagai wali, yaitu Qutubul Aqwan. Sidin diberi titel. Ya Allah ya Rahman juddana bil aman bil wali Qutubul Aqwan al habibus sama. Apabila kita percaya, maka kita dapat berkat. Apabila kada percaya, kada dapat apa-apa. Jadi tergantunglah. Apabila kita percaya dengan orang baik, kita dapat kebaikan. Bila kita kada percaya, kita kada dapat kebaikan. Maaflah, banyak orang hafal Quran, orang tuh banyak hafal Quran, hafal hadis, kitab paham, tapi inya kada percaya dengan karamat, kada dapat karamat. Tapi banyak orang nang ya sekadar belajar itu mendengar-dengar biasa aja, tapi hatinya luar biasa keyakinannya dengan karamat, dengan kemuliaan orang-orang saleh, maka meninggalnya seakan-akan inya mempunyai makam yang tinggi di sisi Allah, diberi kemuliaan karamat juga sebagaimana sangka baiknya dengan apa yang diperbuat Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan kebaikan kepada kita zahir dan batin, selalu menjauhkan kejahatan dari zahir dan batin, selalu mengabulkan kebaikan dunia dan akhirat. Ala tilkan yahu ila hadratin Nabi al-Fatihah.